Molweni, sanibonani. Ndiyanamkela kwezaseTV-ni ngesiXhosa. Wamkele ke uSiya kwaye ke ude wabe uyambulisa noMalanga ekugqibeleni. Kodwa usisi ngathi akamthandi uSiya. uSiya ke yena ilihlo lakhe lithe ntsho kuSibongile, akanandaba nabo bonke abanye abantu abo. And ke oothuli bona bathathekile ke nguSiya, kodwa uSibongile uthi akayiboni le nto icaba hayi bo ngalo mfana, hayi bona bamfuna kubo but yena akayingeni. uSibongile ke uhambile ke wobonisa uSiya ke indlu azolala kuyo, apho ke uthe uSiya yena ufuna nje ukumazi uba ngubani, and uSiya ubanjwe zizimbo nje, uyinto ejimayo apha endlini. uSibongile uba ngazama umkhombisa uba iingubo uzozifumana phi, and umbiza ngomnumzana. uSiya ke uthe hayi ngekhe, uyacela ambize ngoSiya, akangomnumzana, umnumzana ngutata wakhe yena not yena. Wabe sesithi ke okay, enye into endizoyicela zii-fresh towels, hot shower, ukwenzela uba ii-muscles zam zizokwazi ukureleksa kakuhle. uSibongile ke wamnika nje ubabuso ke embonakala uba unawe uyazibuza uba kanti kwenzekani kuwe bhuti, but ke wabe sehamba ke eyomkhangelela ii-towels wamnika. Kuthe xa ethi uyaphuma uSiya wambamba apha esandleni emcela uthi ucela ukumazi uba ngubani, bangazana nje. Wabe sesitsho kuSibongile uba unguSibongile yena. Wabe sesithi komnye hayi bo, utheni ngathi ungxamile nje, wathi komnye hayi kaloku kusasa mna ndiyavuka ekuseni, wathi ndenzela into yoba sikwazi uba siqhubeke sazane. Wabe engumntu ke ukhulula ishethi ke uSiya. uSibo uvele wamxelela ke uba kufuneka evuke early yena, wamshiya apho ke esamangeli, esabhizi nokukhulula. Wabe evala ucango esithi good night but Siya. uSiya uye wathi oh hayi ke good night, game on. So uSibo akayingeni ke le nto, lo ufuna ukudlala igeyimi yena. uVusi yafa ke yena sesistresile nto kaKwenzo, and uthi yena phaa kubo akathathelwa ntweni, so aka-understand uba kwenzekani. Kodwa ugcima naye yena ufumene itshansi yokumbonisa laa vidiyo nee-photos zonomfundo nonjengaye bencamisana, ethi kuye awuzukwazi ukuba uvele nje uhlale ungenzi nto, ngoba uVusi uthe yena hayi udikiwe yena into yakowabo. Wathi ke nantsi into, uthe xa ejonga uVusi wathi ha-a wena andizukwazi mna gcina ukumblackmaila utata ngale into. Ugcina uthe ke yena ke akayondlalifa ke yena, kodwa into ayaziyo uKwenzo unee-shares, wena unantoni na? So imphathe kakubi ke le nto uVusi, ezithulele nje engazi uba uzothini. uPattern ke wenzele abasebenzi bakhe ibhrayi kuba bengagodukanga for iKrisimesi. Kumnandi ke kuyatyiwa ezindlini. uSiya ukwaKwenzo ke ubalisela uKwenzo nguSibu, kodwa ke uqale ukwenza imbuzo uba ndingakupha ntoni mnumzana. Wathi omnye wandibiza njengaleni loo ntombazana isisilenda. Wabe semchazela uba yeyiphi le yayizomphi idrink wathini. uKwenzo umbuza ukuba uthetha ngomphi na, wabe sesitsho ukuba nguSibu vele lo. Wathi ke no, ntombazemakhaya leyo, akho nto azokwenzela yona uSibongile, instead uzokubhora futhi uzokwenzela nje iintloni, nawe uzomphathisa njengeentloni and akayotype yakho. uSiya uthe yena unguSiya uMaraiza, yena akho nto ayifunayo kuSibo, umfuna nje ebhedini qha. Ethi nje iwufumana intombi enjengoSibongile you don't catch feelings. Yena uzawukwazi ukuexplora azenzele yonke into afuna ukuyenza phaa kuSibongile, and njengoba ke uKwenza uzombhora. Kodwa uSiya uthe hayi uzoba ngooSasha Fierce bakhe noobani bani. Yho, akacaphuka uKwenza, waqinisa iintlantsi ngathi angamfathela ngenqindi uSiya. Kodwa uSiya yena hayi, kumnandi uyatywela nje, akaboni uba umntu lo athetha naye uyacaphuka. uVusi uyile ke kunjengaye eyombuza uba kanti wamenza ntoni le nkaka. Unjengaye uthe hayi akazi ke uba uthetha ngantoni. Wabe sesitsho uba utheni le nto wena unika uKwenzo ii-shares, mna ucinga uba andizidizeyivi na? Unjengaye uthe le nto yeyokwenza nje ibhizinesi, ngoba into angayifuniyo kukuba ezi families zohlukane phakathi. Uzama nje usondeza ifemeli yakwaSokhabase kuzokwazi ukukhula ibhizinesi yabo. uVusi uvele wathi ke okay, nale ke into ekhupha ifowuni yakhe embonisa laa vidiyo, nayo nalena into yeyokwenza into yoba kukhule ibhizinesi. Chaza uthini ngalena into okanye uzawusixelela uthini? Yho, uphakama wamangeenyawo ke unjengaye soyibona ebuza uba Vusi yintoni le. uVusi uthe hayi
Kaloku ndenzela uba ukwazi ukusixelela uba le into yinto eyenzeke nini, yaqala nini, isenzeka phi. Ungasichazela wesi omnyama uthetha ukuthini xa uthi si. Wathi ndiyacela ungakulinge ubonise uphetheni lena into. Le nto izombulala uphetheni. Akazithulela ke uVusi wam, jonga nje. So umbambe apho amncinci khona. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.